Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Сандуғаш. Мен сіздерге бүгін Данабек туралы бір оқиғаны айтып бергім келеді. Данабек деген кім деп отырған боларсыздар? Оны осы оқиғаны көру арқылы түсінетін боларсыздар. Себебі Данабек қоғамдағы қаншама адамдардың шынайы бет-бейнесін ашушы образ. Данабек туралы осыдан бір жыл бұрын кітаптан оқыған болатынмын. Оның образы әлі де менің ойымда. Марат мұн ба? Білмеймін. Үйдегілерден сұранып көру керек. Егер жіберіп жатса барам ғой. Сен әлі жүрсің ба сұранам деп бүгін кешке болмай ма уже? Сен орында болсам бір апталдың сұранатын едім ғой мен. Немесе жібермесе қашып кете салатын едім. Қорықпайсың ба? Несін қорқасың? Бір екі рет ұрсады сонымен өздері қояды ғой. Қорқамын. Ананы қара. Ау. Көрдің ба? Ана жынды келе жатыр. Түрі қорқынышты ғой. Қашып кетейікші, қазір тиіссеші. Тиісіп көрсін. Ағам айтып беремін ғой бірден. Қорықпаймын бұндайлардан. Қалай қорықпайсың? Қараш түрі маньяққа ұқсайды ғой. Енді жындыдан қорықпайтын шығарсың. Жынды ғой бұл деген. Данабек, қалайсың? Нең бар?
шынды ғой бұл, несіне қорқасың? Келе жатыр ғой. Қалайсың, Данабек? Жібер деймін қолымды. Қазір үшке дейін санаймын жібер. Айқайлайым қазір. Бір. Екі. Үш. Үш. Hı, Danabek. Beri gel. Hı, beri gel. Gel, korkma. Hı, kesin Danabek, hı. Ben kampit berim. Danabek. Karış kampitini. Hadi kampit. Hı, ayy, hadi yeme kampit. Ke. Karış kampit. Tatlı kampit. Yeah. Hey. Hey, sen ne? Мен қарындасыма қатты есіп қойсың ба не? А? Және қолынан сұрап пайда бармақшы болдың, ой? Сүмілік! Әлде оның ағаш жоқ деп ойладың ба? Ой, бишара! Сүмілік! Ой! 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 Ассалаумағалейкум, Құдабай ата. Мәлік, не көріп отырсың? Ол менің қарындасыма тиісті бірінші. Ей, Мәлік, мұның осы ауылда ешкімге өздігінен тиіспейтінін білесің ғой. Ой, ата, қарындасымның қолдарын көгертіп тастаған. Сен білсеңіз бар, сұраңыз бар өзінен. Жоғал, жоғал, жоғал дедім мен саған. Өйтпесе тұрған жеріңді осы бұчытыңды шығарып, осы көрсетейін болсы саған көріністі. Жоғалдым ал. Сізде бір қай-қайтағын жыны жынтыны жақтап. Жоғал! Көзіме көрінбе. Кәл, тұра ғой. Кел, кел. Кел, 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 кел. Тұра ғой, тұра ғой, тұра ғой. Тұра, үстіңді қағайық. Тұра ғой, тұра ғой, тұра ғой. Болды, болды. Жылама енді. Жылама, жылама, жылама. Жігіт болғаннан кейін ондай-ондай болады. Иә, біз де уақытында таяқ жегенбіз. Ешнәрсе ағымайды. Иә. Жігіт болған соң ондай-ондай болады.
Neye geldik bunda? Korkunçtu oy. Ay korkmaş. Kasında durma. Ay tezirek az kogem izep kalat. Asapa. Ötkendeki sözüme jawap bermedin o. Kanday söz? Kanday söz deyimdes? Kızın babasın ba jok ba? Aa sol ma. Bilmeyim. Oylanam. Köp oylanmaş endi. Құрын, дана бек! Құрын емесі ғане! Құрын! Дана бек біз орында! Мен сені таба алмай тұрмын! Evet Danabek. Bir gel. Nurge. Nurge. Aşudu basınız. Şişemiz hazır. Şişemiz şişemiz işinler. Şişkenlerin olsun mu? Bizden alğı olsun da cındının ne gereği var? Ötkündek sana o. Mektek be barıp kışkende kızlardı. Kualap. Bugün küsüm mü nao? Benim balamın telefonunu alıp alıp dur. Evet Danabek. Телефонды ұрлағаның рас па? Нұреке алмадым деп тұр ғой. Сен осы жындының сөзіне сеніп тұрсың ба? Сен өз кімсің? Менсің ба, милициясың ба? Қысқасы былай, мына жындыны біздің ауылдан құртып, қалаға жындыханаға өткізесің. Болмаса, мен өзім қолыммен өлтіремін бір күні. Нұреке сабыр сақтаңыз енді. Айтып тұрғаныңыз болса әңгіме, білесіз ғой жағдайын. Қызыл қағаз бар бұның. Bunday kızıl kağazını sen telefonda kaytarsın. Danabek. Ne sen kança aytam koy. Tanış şu şovda de.
Senin artında kaşanğı jaba berem men, Danabek. Sen ağıldı bilesin o. Kıyt etse bärin senin görüt. Ağılda bükül kızlardı, bükül adamdardı korktu bittin o. Oldu en, jılama en. Şikantay bala emessin o. Korkpa. Men turganda sen eşkim jındıkana kaparmayıp bol. Jılama. Sen de ma telefon? Jılama. Bir mensin kılamız. Tınış yürüş. Jaray mı? Болған сияқты. Дана. Осыны жинау сенің міндетің ба? Иә, міндетім. Не болды? Ол да адам баласы ғой. Ол жынды. Мен қызықтырмайды. Егер бірдеңе дейтін болса, бірден ағам айтам. Ештеңе десе алмайды. Sen odan da ündemeyi artından jüreversin. Kalan özüm atıram. Dana, biz adamdığımızı joğaltıp bara jatkan siyaktımız. Ey, jürşi. Tura beresin be, bosay. Қойшы. Дана. Yeah.
Çalışır. Çalışır. Ve sen ne? Menin karındasıma tesettin de. Menin karındasım zorlaydın de sen ne? Sonunda dereceye yettin lan. Ha? Şur naha ey, şur, ey şur diyeyim naha, ey şur, ey şur, ey şur, şur diyeyim sana ey, şur, şur, şur diyeyim sana ey. Hamşer! Bırak tepsi! Assalamu alaikum ata. Wa alaikum. Qalas jaqsı ba? Şükür Allah'a. Ata mağan arbağınızı bere turmış şana o ne? Qoqıslarımı çıxarıb olayınçı. Ya ana otur qoy, ana ber. Qoqısındı çıxara ber. Ha, rahmet ata. Ata? Ana, nen esittiniz ba aytqanday? Neni? Ana, özümüzdün ağıldın tentek Danabekşe? Ya. Sol ana Mälik'tin karındasını özenin jağasında zorlap atqan jerinden ustalıptı. Sonda qalay? Danabek ba? Ya. Kadimdey şeşindirip tastağan deydi o anan. Abden qutırıp bitti anau bar o. Sonda qalay? Danabek özü moyındap ba? Moyındamay qayqa barad ata. Mälik ustap alğan anan. Sen özün sol jerde boldın ba? Men boğan joqmın, biraq ağıl şulap atır o. Sen onda tök de bilmeydi kesin. Sonda Mälik Danabekti uru jatır mı? Urgan bulay tursun. Öldürtpe koygan çıkar endi onu hazır. Егер сіздің қарындасыңыз зорласа, не істер едіңіз ол? Ол шыны мен солай істеп па, а? Я, ол мені зорламақшы болды. Ой, аға, осы жындыны қашанға дейін қорғай бересіз? Аға, болды ғой енді. Өткіздік те полицияға, болмаса ауруханаға, жындығанаға. Мен онымен жеке сөйлесейін. Бола ма? Аға. Ertem günü ağıldağı bir-birge ziyan tese, kuren sol kızı sizde. Şöl. Kar, dur şu kar. Kar, dur. Dura koy, dura koy. Dura koy balam. Kar, kar. Hop, hop, hop. Hop. Berekildi. Oy, oğun bağan. Oğun bağan ay. Ay, oğun bağan. Неге тұрсыңдар? Кетіңдер! Бар үйлеріңе барыңдар!
Maria. Danabek. Danabek. Sen olsun da gelsin koy. Bugün dükkü dem tatkanım yok. İşek degen şorkırap baradı. Sen menin jalgız turatınımdı bilesin koy. Ya. Karındağın aş baradı. Oo. Kanday tattayran. Mä. İş. İş şimdi. Кемпірім өлгенсің, қашан сұқтамақ істелішкенін есімде жоқ. Мә, ішесің бе? Іштей. Қараш, қандай нәрселер әкелдің мен? Мә, мынау кәмпит. Кел, же. Одынарға не? Данебек, осы сен маған айтшы шыныңды. Әлгі қызға сен тиістің бе? Мен саған сенем. Мен саған сенем, Данебек. Сен жақсы жігітсің. Сені көрсем, марқұм болған балам есіме түседі. Ол да сенді сияқты. Ешкімен шаруасы жоқ. Өзісін өзі істеп жүретін. Ешкімге былай тиіспейтін. Оның жөндеп жатқан трактор үстіне құлап кетпегенде оны құтқаруға болатын еді. Бірақ мен кеш кетіп қалдым. Иә. Келсем. Соңғы демін алып жатыр. Данабек. Данабек. Мынадан ал іші. Іш. Мә, же. Же. Кел. Ал. Ал, мынаның бәрін ал. Алсай. Білесің бе, менің саған ұсынысым бар. Нағыз жігіттерше, сенің әкем жоқ. Менің балам жоқ. Жалғыз тұрам. Сен неге менімен бірге тұрмайсың? Келсін. Үйде қанша жұмыс бар. Екеуміз істеп тастарды. Қанда жақсы болар. Мен саған айлық бөлейін. Қанша дейсің ба? 30 мың. Кел. Кел. Тамағым, жататын жерім, барлығы менен. Не дейсің? Ба? Ойлан. Ойлан бұны. Мен сені күтем. Thank you.
Жоқсың ба? Кел суың ішіп ал. Кел ғой. Assalamu alaikum ata. Wa alaikum assalam. Qalaysız, jaqsızlar mı? Allah'a şükür. Qaladan kele jatsız ba? İya, üyde azıq tulup tasılıp qalğan eken, onun üstüne Danabek'tin de şalbar jırtılıp qapta. Soğan şalbar jäne mına kepkan aldım. Özine jarasıp qalatın şar. Quanıp qalatın boldı qoy. Quanıp qalğanda, qaz budan da qımbatın kiyip jürgen şar o. Qalay, ne deydi? Аз эсмедиңиз ба? Таңертең бир ак Волга келип, ауылды аралады ғой. Иә. Иә. Сіз Данабек танисыңдар ма, Данабек танисыңдар ма? Тірі ма болды бәрімізден сұрап. Біз оқсын танымадық. Не дейді? А, кім екен ол? Кім екен болғанда мен Данабектің әкесімін деді ғой. А? Әкесі? Иә. Danabek! A Danabek! Danabek! Danabek kaydasın! Danabek! Danabek kaydasın ay! Danabek! A Danabek! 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 A Danabek! Jılay verme balam. Men seni özümden birge alıp ketemin. Thank you.
Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Siz ben benim balamda mal çıkılıp cumhurska kabında karar cügün? İyi, ben balam. Kudabay, siz ekensiz koy. Ta ne dekensin koy? Surastırdım. Ben de sizi tanıdım. Sırtınızdan. Ağabeyga ne geldiniz? Balamda alıp getirme geldim. Osudan 20 yıl burun. Jımda dep, ekep tasarıp gitken balanızga geldiniz koy. Мен салаған қаладан не әкелдім, қараш. Қараш. Міне, шалбар. Шалбар. Мынау көйлек. Жейде. Мынау саған кепка әкелдім. Киіп көресің бе? Мә. Данабек. Мә, киіп көрші. Balam kettik zor. Biz seni alıp götürüp geldim. Kettik zor, maşına otur. Balam. Кетпе балам. Түсейші, әкеңмен бірге кеткім келмей ма? Папа. Папа, о. Ай-ай. Ай-ай. Sen gitmedin mi? Baba. Baba. Сіздер Данабек туралы оқиғадан не байқадыңыздар? Мысалы мен қатыгездікті байқадым.
Ярас, Данабектің бойында ауытқу бар, бірақ бұл деген сөз адамның қатыгез болуы керек деген сөз емес. Адамдарды жағдайына қарап, мүшкіліне қарап бөлуге болмайды. Оларды тек қадір-қасиетіне қарап бөлуіміз тиіс. Себебі бұл өмір, ал өмір сынақ.